Bonjour. Attends, laisse-moi juste récupérer la sensibilité de mon pouce, s'il te plaît.
T'as pas vu, j'ai fait un 360 gros dans le virage. Non. Je me suis retourné gros. Là j'en ai fait un complet. De ouf. Ah, moi aussi alors. Tu veux une Garo? Ah ouais, je veux bien.
va essayer. Je vais avancer pour voir.
là, déjà. Maintenant, on va tirer par derrière. T'es en prise là? Pas mort? C'est bon, pas mort? Pas mort? Ah bah pas mort, sinon on n'arrivera pas à la revoir. Là, t'es en prise là? Merci.
Essaye de... on va essayer de le remettre, gros. Ouais. Attends, laisse-moi juste récupérer la sensibilité de mon pouce, s'il te plaît. Putain, je sais pas si je vais réussir à passer là. C'est moyen. Allez, go. Vous avez essayé. Je vais passer là, moi. Vas-y, non, je t'aurais poussé, t'aurais été. Vas-y, mais... Ah, mais ta corde tire plus vite, hein. Bon, Oui. ouais, Ah, ferme ta visière parce que s'il s'énerve, il va te péter la on visière. la tête. Ouais, vas-y, on va faire pareil, viens. Non, ça va le faire. Hein. T'as envie d'aller dedans là? Ouais. Vas-y, de toute façon, remets, tu regardes. Ah, attends, bah... Hein? Non, c'est pas la peine. Hey! Hey! Passe-moi ton ensemble, il va me tirer vers l'arrière au pire.
grain de sable. Putain, comment c'est profond ça. Ça